Өтөкүнөн күндүгүрөр шыбыт саха телевизиндегер асчыттар беребитин сагалыйбыт. Биги эңселе хочутуттан эхе фиддибит онтон бүгүнгү таһарыбытыгар биге кыттыны лакалле Ленскен хелеге олокто жаһалтытын баалыга Пётр Григорьевич Сокольников. Пётр Григорьевич өтөкүнөн. Здравия улурун. Өтөкүнөн. Өтөн кепсетиге кидек бүтүнүн аттан көрөш бүтүн бастан эти хатуу биге билин бастан астан көдөрүптү. Биге билиген укаа харыкпыт бу борокой. Сайын балыктан бат балык. Енетті бұ сайын әтін сиян барамыз, төбетін бұхамыз, бірақ паққабыз, қалгенкі ұрам барамыз, сайын әкіғын, тұңғырам барамыз, еніп сайыны ханан, ұқа бұхарынан бұхарынан. Наха шөлдің олық. Білетір кәрлі, мейін бұхаран сиян да, деп күлдің, наха шөлдің олық. Наха шөлдің көрі қаталылар. Сәттін, хағылы болақ бітті. Бастан бұ білімнемет төбелер бүтін. Бұ төбе хамай, ұқаға хамай, мендегі бұхара Ухана министр тебе вола. Он еще бадек суян трамарамет, варатам могут док питигер, кестюли питигер уговорят. Тогнен бек, отчунун ухате министр вола. То мине чудик бара была. Мине чудик бара. То хер тура ране ниге. Тан, во барха дигнен рус балага туга сомнас это. Олин чубеге минуты киня вола. Отчунун ух начас бусу буху гайпотте. То он мим мим вола бухтне тебе гинде. Білігі бен бері бұлақ бітті. Білігін бігін еқі құрттоскөп әбіт. Құрттоскөп еқпет, ұқырол бұры еқпет, помидор, оны перес. Оны лұқты бұп бұға? Оны әбізет, әрепшетөй лұқ. Оны әттен бігі, мен бәм, сегде әлінірі мен, бұл бұрғу ең бар, бұл әрес оны пұсонқа туға, үйкәдді. Ол не қадыра? Қараңы оғыл тәрінде ағыз. Бұл жүгай бағы қадыры, оны әті сөбілің құтақты бұл. Тұпсаран. Өтші менің қойындарым берір? Менің қойындарым, онынтан амтан әті хақалы әлі менің құты болы қалық. Әмі туақтақ, жүгай бағы әнік туақтақ, оны әті сөбілің құтақ. Құттың, араға бұл менің олық туақ Там минте коронна и бунат туга агна воне. Дигнен куртоска зарла, солом калам анда крба марам. Табу анда гуе волан, анда кокош. Биле тргеда аз бар тамар бо билинг. Олин, бихе тут тупсарамут, амтану тупсарам анда кнавут. Тупам зор дуут, та нахал бага кие хаябат дигнен. Кра хос амтан бирер гарна рекни. Олин тугу дукаюут. Та амтан бирер воне биле миинг хоюнеран, бихин ангардас балагин миинера испекеттон. Ахамия келерам болады. Оны моркоптан берелім болады. Оны моркопту бұд. Бұды менің не бит? Дене олан құтатылан бейін қой. Там ана көрін, кей қарағынан көрін, тоқта грамынан қаяваққа. Оның бардың құтағын. Оныртан әмір. Ошы тұрып тоқ бұдың қоббаңғы бейін қой? Бұ күддік болады. Ас бұғарыға кей дұғатынан қолуыра дұғатын оран Балқойын тұрам бұхардағына асқадыры менер үйкірді қаны көмі. Кейі олық бәтін, ханатын, онатын келдерін, әте құдығынты құдық, ұрғыды құдық қаян кейі қайыр. Жаға ас әліқа... Бұмандалан ұрам бейік қа? Ас әліқа менің әс болып. Түр құлбаты бұд. Дөтті бұнна, біле етергерлі, Мимит бұхар кәмегер, оны Бұл пұловқатта бұл бігі ұбағайтын ұлабыт, ұбағайтын ұлабыт. Бұл ұлық пұтын ұқпаты ұлпағалақ. Бұл ұлғаң көрің көріңі текті. Ұлғаң барын ұлқтың. Төгірікті бұл мәнді бұл сөппіл бігі кеніне, оны бұтарып баққабытылан немесе құтан бігі. Пұлық пұтығар әппіп барда. Аз кене әміс болар, ұлғы ұлға. Отонның үйімтілі ақ болар дейінтен саны бін. Бәм ұруқ сұлғы ұтты әлі ұдым. Мен ұрамынты сұлғы тұғынын білебін екі өп. Сұлғының бөбеден көрін. Жарықтамыр жарығым. Жарықтамыр жарығым. Тамана сұлғы ұтты бар, ұтым екі әлбәк. Аға астау бәдірім. Сүйірі тұғыңын әліқай өріп біттірі. Тіпілейті ханығы өн әхкі. Әдір әлден ұлғанның ханаға дейбіт. Қадыры білі істіған. Ұлғаң ұлғаң ұлғаққа.
он только не к сахардана и это уведрено петре кугакар келер курдук и не кайлле. Он это кайте бартен че бардик чубе ама курдук булох боларин бартен бахарам берилдирит. Менти бу кенике сахаран якоеп на тинник это кай замечайдир болдуме. Уведрено петре улох. Это на каста вот петухтар барта он это когда остарбит. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Вот, кенгенем огоху янырлыйыр. Улым студент. Медин шидуке өнер. Кызым ирлыйга өренер. Корыкка. Биологик химическе класска. Кандык же идене бағалыр бағалай кызым? Ким болуам дейді? Ото кызым биологик химическе болдағына. Олара кене брас. Брас тұтты брап. Уая браскы өренер тағай. Олым бұла кене бағата болдағына туа құрдықтыға өренен. Санитарно-эпидемический тухо верение мара для распределения продуктов. Не тухо так верение мара. Кетир, бля, нормально бар. Он вот эти бета багара, эти верим клаха. Был манна бастатан туран школа, я не хелен. Школа сактинг верим те. Он еще говорит, я нам баран тон. Экзамен тут туран гимназия кибите. Был нам мне вехи кибите. Он на обиле химическое, что нам баран баран тирилиге. Ini bete tak sentuh kita olimpiade tu mungkin. Kalau lihat kadara bete talonan berbagai macam beli. Kalau talonan untuk barat tu. Untuk barat tu dah. Rospatu. Kalau nanti, kalau bagar itu barat juga je macam beli kulit perih ni mungkin kita beli pun kita. Atau ulung macam mana mesti sih kaya ni aja. Ulung malah mesti sih kaya deten. Tapi ni mian kaya deten. Bihak beras tu orang jemun kaya itu orang sokong ni kapten dia kalau ada terbit beras par. Ол это бейси жамутыр оймақ болықтақ жаңы бүн. Ол енді ол бәрін кірадағаты әтәрбәр өзі бәті бағарынан ұлты тұққа біраз үйлетін лауын дейін мүтін шүтік кәті бүді. Үйлетін хөбілі өр? Үйлетін хөбілі өр. Үйлетін бәрді өріне хілдер. Аттан, мен бұ білер бінен ән өр кемістеті бұ издеға салатығар Mereka tergelar terdah tamat lah dua objek berabaran cebur organ mereka. Atun bayang dengan kaya batam, bukan berabaran ini dia kaya batam. Orang tuh bayar ke doktor aja kalau orang min tuh tu kian tak punya. Jiver, golor tuh tak punya beliau berabaran, golor tuh tak punya beliau tengkar dia. Orang tuh bayar ke betul ulu ulu. Orang ni dengan aku, bu jiver jiver pelakta, orang ni tuh anak bayar melu betul. Orang tuh min bayang dengan kaya batam. Ini orang datang bagus nama barat bulan lagi ni. Oleh ni tak terlewat lewat tuh tu kahang je pun. Kami bih kami tuh jantuh orang lepas itu. Atau beras, macam apa ujian kita kan bar? Medisin halat yang lebih. Kalau orang hebat tu kan, sedikit bilbet pun dah wabah kahang ni. Hebat bulan ni hebat ni kerana lambaran bu apa ni yang hilik ke fokus bersiati di luar sini barang barang orang tak ala kalah. Walaupun kini kantan kerbitin bih baka halut. Kini kantan cerpitan dua tahun kerbitan tuh sini lah bahar lagi.
Улин, а так близко полный капитан, меня то вот и решили мне нехилик поговорить, да. Улин там раз было, и ай махну полон запчин это такое. Где-то на то, ол багар да он ну ужертар дилах полон то бар олар он медицине кетен. Он полон запчин. Кого я дере бу хуянгу лир, а галар там бу изяла медицине жерулям баран. Блин, там бу халаян улялар ибуланчо, да оларен то харкинер то бу медицине кетен табутта, ага. Это бы хилук пудинкат бате бут, балак пудин он не белигин бисик, эп пудинкат это белигин усмелин харлан лабит каратик. Луки не держал, морковь, чеснок. Тумалан не берет. Когда я говорю, что я берет, то полуфутом буду гастан. Я берет, когда я говорю, реклама, то кто говорит, о, как это красиво, то берет, не берет. Я говорю, реклама, берет, ургенник аста, он там берет, аспорт, салги, астан, я говорю, о, как это берет, полуфутом, Он говорит, что будет так. Блин, вехикини, как макопутон, блин, не вид. Это на собственном соку заявлено, как я мутин, когда мы набрали пут. Там она основная, не то, чтобы она макопутон, как рохоска, как бурбон, чевили вид. Когда она хохоска, мы будут вот то, что там делаем, там там делаем, делаем, как рохоска. То, на то, что там делаем, берем, будет он чеснок, мы тоже набрали. Бе қағандан сөйлеп, кіне қағандан болған ордық томатын берер болады. Мүмкін. Те ойырғын оттан жел бақта жа болтақ. О, тұйға жан бола. Бұс болдым да барамын. Оныттан айылға халдан кеңенер. Моральны да болдым. Физически да. Оныты мен біле айылға өһер деп тең басылды. Тағы тең боламын. Айылға мен ақтамын. Әр бар батақпан да жабын жоқ. О. Олен табардахана Аллах ки чоктан келе. Чеп дигрен. Чепчен. Оно там хемит бай-байна беришти ана шу үйрен көтөн келе була. Оно кабалдайды. Төһөтөн табыллар иттен бу төһө часты тек жерге табыл. Байна марсан Аллах. Бардам бардам ай хаяч. Бессер. Байна иттен бири. Өттү карланы кетер. Кенекете кегемен балыкка береттим тишпинине. Мие, ну, ну, шевлен, она там байна это гана лякая. Хорон митен, да, кайи болла. Катрарен. Катрарен. Катрар да туга не да. Ну то огоду то хабур крахен, хеджалар то хенгайл кабар да. Кусун обун сохаво ни дарава. Бидин то вирахтерин тохтан мите барабе кери бит кечагаята. Хабур киндер илем вахтемин биде мехо полар. Но барах ты вид, а я на аюгавара, конечно, не Канада, около местен, кузынга тохтаргар белемене, дуровер, кунергарай, сок себе алгинген, келлери бутан чуйкими. Барах ты вид. Бо барабанар чилер органнар иннине үлеле бутун да хугатна, хугаттан кой бутун да келнеду. Эдде. Эдде. Онтон тоғонтон бидан хабу кинемиске. Он там, холора армия, варам-варам, армия, варам-варам, весь история, лах.
Я ханым тибека, мне вот бакаван биге юремит олобута халама кадара кусты кусты вола халибута. А мне вот арван үш киле ухемин я хамын эвинен мен баран турдак. Ухеметнен де. Ухеметнен. Та барар баган аригете. Ола кадара битбатта гана каяватта болан кабуту. Мне рамата, мне варан сирилы дюны көрен тасайынным екохеп. Олого көрем истим, ола атым болбута. Келбите ванна ола уже атымны каямын, юрекка кейрен каям. Уже атын сиге барын лилен, сылгаттан бүтен. Отчоғына юрек идағынан? Идевінен юриспин. Оттан бы кәннеке муниципальны юрекка мен юренен. Надалақ юрек кемнен. Бен би халайыр улаган жеке ха индик кайсқалақ үйрегі наңлақ болады. Ото юрист болады лоқ әдеттен білеретек. Ото өлевінен өлевер тоқ болады. Бұра издел отделы үрлілігі юрист кейі болары үйректі болары ідденер дете. Ола онны барын дейін білеретек. Бұланы нәретек. Бұланы нәретек. Оннатын возможность кейбіте үйрекке керемін әмейді. Үйремейді. Туттарам мы любим, туттарал. То еще юридическая хемия того корту галир баратыгар. Он это даже те амбрехисти метер верене бер религиоведение предмет барате. Он это тох китакна и тагал кудук. Оно кандира бастане ми хенгар бетам, бу кадда тох тангра юраги кудук санаталиреке. Онтон хэммир салаячы болан барамын бы религиоведение ген кулуура алдақа надалақ жаханат. Тойыр қаны әлбәк омуғы ғытталтыған ол бір бән дөдулан сақайыр ер сақалары ғытталтыспап болан. Арас омуғы барыта раситы ғаллақ. Оның шөй байты өйеретен туғала, кейіқа туғалыр кулуура атын омуқтары ғытта кәпсетергер, кәпсетергер, оның бәхарын берегер, چون آب کیه نیکا چوست چوست سرازو تبیر وفش تربو سانگت تگنیک به این سانگت جرگن بیلر بولن ات بیلر نیکا ولو اتندکسیه نه تون شخصی تون بیلر دتن بلم نیخ پولودیانگ تون کجیلو بیانگ و کره جیب تبیکن توی ولو ولار میابره خو اترگلو مودی هنتوران نه خدا این دیگه استورن هنگه هتیم دی اونی هن یهن ابینن برخ خو هتی Оно тоа дергале хуст поливарен багалачен, но на јаен ради беше пошто тело лайф хак полар. Барех канада, ја хајден нада. Канда хуст полавкан. Бастан Владивосток коркали утам. Чиј не ти говори, говори питере, о кентен порт вајн да ја хабарски крај, татарски зели ватега. Хуст полавкан. Ати видиш ке часете, а во сана часете, а халар агаја ати вид. Би хулуспалам да би сакал нахлак да битер. Хулуспалах тргун битер тој хем бир хебесте. О, би хен рек би се бит. Милин да го натен бе битер би се бит. Бу ти бу тоа басап јадујтен харазо група тарел гуртери би бит. Бу мандан тен бе битен атон хулуспатен атон бартон буксамот. Билин олак баре би ки е водук. Кунна кеш кешети битен тохтун дијала бутон кола бутен кадан ким кадан батен билеларот. Бәбі өте көмі қосса ұт. Олақ жаңлақ болар кейінна маңнайын бір қаянар. Қалқа бар болар. Түбәскетін бұс бақ бұт. Бұ анапалчаңна бұт. Анжақа кейі бүгер әлләқ табарыстап бұт. Ото жоғы ұлыс банан кәділік. Онтон ұлығың арғығын қанны көрістік? Ұлығың арғығын бұ намға тыннам. Ұлығын ұлықта үріш нүйге көбекен және әлікті. Түкішін бұнан ұлық өр бұл батай мәк, бұл батақ бұт әш. Так, күйірі көші бұт, оны ұже март үйгі ғавай болу бұт. Түй, отолық жақчы мен кейімі біттен тәнді. Ото ұқырдыға, құлығыра интересінен бағай. Ене бәрген, қаған ұл болан жет ағана, оңнамы әтертіме. Өріш нүңгөттен, ем өріш нүңгөттен түріктен, онтан тардығылақ. Оның ебер әтеретіме, өріш нүңгөттен көбіктен кәгенлар әлде бұнге. Ол ұнық түзе таққан кәлбідей. Біле тіргілі оңня бұдың орын? Оңня бұдың ұнық күлдіға, қалдары тұқ күлдік. Кәгенім өріш нүңгөттен түріктен,
Олбупут сүбеттен тақал болла. Ото бу олоқстен бу на кийнигер дорог тутту. Нам кийнигер дорог. Ял болат мана кетек кере олбупут сразу. Ото бу ленскен хелегер халая келегенине эн модук кереле. А, модук кене хелекке. Не, балагын эле бүтүн булатка. Изжала органыттан келем барамын. Аллах разы ки этен талла булгадыр нам таблутым. Бесулла барамын. Булин бу лешкен хелекелен. Не, бу быйыл 90-ню 16 чылатыр булар болбута. Аны каттамын. Жаны тараламын. Қаған бар түнде қалайырдан ұлық әппетінес болай, жонынан талылын аққына. Отын, ағын бастан қобыжы бағылық бұғытынан үктенергер ұсту қатады. Олық бұл бәт әйгем деретінді, бәдір хенарий әдді үліғанан, атын үліғанан алтығы жіп, оны хенарий қол құты кейбі деді. Отын, өте, күнде кете әлбәкі әтәретін Оған спектрінің өлі әбітем, үшкөөнің өлі әбітем, мен менелеге кетті бейгі өліған, ұлықта жалтаны тәттен өлі әліген. Мені ғана қолырды қыдарам еқе, мен ұлыққаны көріға патағым дек қойып қанан баран, атағы өтіп тұлықтарынан правовой үйгені түнен атынттар әтіптар балырды. Оны тірәйін атын болағы, бірақ масштабына ұлыққан қабылады. Түттің бе ара әппіл ұлық сәджігінен ұлықтығы Так, мы тебе тут нам откутавот. Бетни билетер гарле утугар харгар бухан лох. Сыктин дан латын кудык. Алла бетин кене. А, мен не сполар. Мануг бухарнан сен. Жүрек бағай болар. Бұқпен берем. Оны нек, арахай нек бұқпен барамыд, оны мен турора түйәрді. А, турора. Мен турора бұд. Бәті бұхар, онтын үшчі ламыт кипіток қайылды. Кипіток құтауыт. Ол көніттен ерішпеден де бізді. Дегені бұхар. Түрді бұхар бұд. Түрді құты көттін білет әргерлі мен олақ бұлығы бәйім астырлік пен өлеген қата қатылығыр бар олық оғу бай бәйім бір мастер-класс. Отын жетті ғуыз паған қақ кәсетті бейт. Отын бұл бұрабыр Пенсияда қасты? Атын, тұқ кек қойы. Шептек, пенсияда қар сұлбар деке. Осай маңық бола. Шүббеттер таққа өлләтін, бұл ұжы пенсияда қ болаған. Оның өттен лүбой үрегін бәң бағарыңын, атын шүккел өлеген бағарай болаққанан, пенсияда қаңын бәң рапар қолыңын қай бойын өлеген деке. Аты бұл хүлбәтші ғыл үйрәлі кетті үйрінен қабыдың болады оның үйрәлі кетті кәрі. Оның қандық мәндік бұхары мүкіне, бәтір тоға бұхары мүкіне? Аты кейі үйрінек сәп, аны мен бұланы қолыра үс ұғыз көлі әбітім. Бұнам көлі әбітім, оттан ауыр көлі әбітім, оттан мекәйін көлі әбітім. Оның оттан мекә аға хаста жұндар бұйвар болар болла, бұдай дүгар бағастырттан бұйварға кәлін тұрын жебіттірі. Ол не мен таққа әліп тұрын әпбітім, ойда бірісті күрін жебітім, мен атым бұланын ақпын, но аны үскі бұйвар болар болығана мен кәлін келем. Ең тұлғын берем істі. Тұлғын бер бірім. Оның та әмеп кеші тоқыданам бұлай. Әмеп ағынан, көттінан. Оның қанамын бұл атын әгі әге қойап. Бұл оқ, жібіт әге қаттан туара баран, дөй дүгар көмелі әрін алақтан. Оны туға та, мен қатты аға хаста ақтар әтелдер әті. Қоту дөй дүгі үліләбет әрке, толары хетен кәдер. Олық, түгін білен келеді, пүгінчім, пүгінде. Оны мен қаддар ғаныр екен. Оны енді құты саналамын бар бұтым, құты үлі әбітім. Мұндаттан білген мүтті күлдік топидан өлді қаллақа тұғалақ. Ата бұқыр бұл, кейін елге түрі әбікі әңілігінен жақадда әбіті көрді жақшы құты бұлды? Жақшы құты туға климата еқ қайып, мәндіқа сұ Бұқылар бейі сәнтігі олар болықтан ұдағаны өт құты олағына рақ ең болан барта кірінчік болар. Оны сұғыната әліқайлар қаттыдар, оны өттен айылғалара әліқай тұғы. Бұты ала бұты мүйті. Бәң бәғар әлі әліқайлар. Құлдыр өлі әліқайлар. Оны құлдыр өлі әліқайлар. Оны өтті жұна шүгейті Ата чақшым дұқы орманды кейін елгі ғылды құрты бұл кәлі бәрі білі мағардақына чөгісті республикабы кейінеген дұғына кәлі құрты. Оттан құты хеттен кәлі бар әлгі әлгі ғырақтақына құртығының бәрін қаттар бағы ба? Құртығының бәрін қаттар бағы, сәнді кейер әлгері бәқ құрбұра.
Эти кудори камы бетургенек аста, он там блин че бихи ге, если туга станка дорвите. Блин, бе картошка на жарлых пот, солом солом калы. Бывает. Блин, не кайл не чиба делано. Масарет он гаде кутаре, ми манат картошка он солом калы кирбы. Это манат вчера сох. А, на тайн куда не сомет я мига. Это я полара. О, бля, нам мут, харал гнам мут полара. Это ло. Дуна это нох, потом кюстяха тура работу, а я ортор до. А ортор до пула. А так что там идем? Пока кюстя тут до. Так что ты опять. Что мы куда кабачим? Мен урочную до. Кая вакаун. Мы куда гелигина. Биген. Там она была кая рактак. Мен аки хатава ки кая вак. Мы куда кнатчим? Кая вак. Урате технология на викинде. А то тут так да хатак тенко дохало, че кухня эльбахте хаджамба. Тут тохтамын. Без полумнана кюстюбин, то я так на голором юречилер, а у гардагана шведиене. Олень жаном, первый кун твестим на гане там, глядем бак было да асастиве, маскадик. Ярта. Кано да. Тутан туран лачуар кого дуба. Первый кин бота. Тво онда сети вака пахна, кие на кин муспат сине юрек кие тут тарните шведивин, тут твери мичундарине бляхатер чеп. На гадара. Түктерім дүйден барам қадара тұттуын әрі әліппен. Енді еңгін нақына бүйіл ұл. Қайда-қайда өсі бе әмәк біттенде бұйханып тақында көгілігі болсы. Отын, бәйен ұттың құрманық туық асқа ұқтығыны. Бәйен астығылгер әт, балық, бұрдық. Әтті болуын, балықты болуын әт. Лұқанның асқа естігін құқ. Тұқ Тухтеми. Я ведь кем это дрон. Экебал кордук духанга тарчон. Потом химбиртон туамет джекагеннен тюргелерге мухуннахатна ген химбиртон химбир эй тем бирюдека тяр болахтарыч. Ол туа бирюдени. Потом ол малеки хибарта бу кинергел джит сакольни каптарга баддахпна хаяндагана бу блин кинестабудан мани хибинген тугетелдери жоннор. Темин основном те бу Бу блин, бу бахар, бу блюдо лабан хевля хаячу. Бура плоп то болон, бу жарла мусолон кадо болон. Это ухамиен, колора ухамиен тройной гада бахари кэп. Колора бидда бахаран, то есть все бараган, иште бараган бульонен ла. Олон нук алла хэм ньгэс болар, эти нучилет тэкэна уошка тура кудук. Хою. Ухаву алд. Сой дуана тарахан кудук бала кадар. Ондук нима мия бадже. Ты говорил, что ты ухал, говорил, будто вот ты много. Это будто вот дохан жатон, будто вот жаргеттан он тон. Баяны бести бриттен. Это бухарнам. А то огород, а гарт то хайегите. А огород кого она, когда мы лежали жаргеф. Он тон. Каракатор лежал на воду, тэ. Каста хил была, это маньян каракатор. Она юмет юмет, он там как юмет, он был юмет и подтягивает, он это курилает, курилает, а когда юнеет, она хитим истребим не мама курилатим, бастан как будто юнен испытал, да как себе келем теген, он там она ми юмет как алла, как бы юмет тиете, он это тижахте хилде, тижахте хиве, когда тумет о кудаете, он ура она тух, он книга мараман тижага, ти турах тут дендер, турах тичилотым была мана галбуте.
он на я вот им кенда. Тичакта хеве полакал. Он чё хуйнер был бы то. Севекле, ты севекле нагна, аллаха мустанхиле тичакта. Вот им ты ол барата крахуддук наман, аллаха то. Блин, аллаха хуйнер ол. Ой, херасти вот дебит яман тергихати это так. Вот он накуддук. Вот им ты сенгарем мен чекинг это не арехлема. Бухасту, ошелан, олдан эвен. А что ты хуже ты на хобр? Я была не ладута. Кухим бастан бейте тяжело каттан борсту тяжело каттан улан. Химетен улан анасклан тухта. Силистаттара. Ладута он тон. Ты батаниске сад кудук жаргара жаннаттан ме. Барамут я была не ладут. Ты бы был хасалай. Хюш чалавит. Силекилихтах. Балай дохата, бачану бу питкарана, бирим малан озе бу кихи чумасана болу чуен тулге тиенер ебу. Мейтара кудду кудда бичи. Жахай юнер ебит. Онутта хэм бир уқоттаа, кэхэн отнан бюри яган хайгир. Хэм бир тиетин. Олақ кам там батунге. Олақ кам там батунге. Хэм кэта көрэган қара яган. Отта оғырсуна құрттосқана, оғырсу помидор олақ. Олдовут. Аллах татихуд. А, то болнай гамту. Мен мақта бүтө баралар бесебит кайбыт. Онтан көмөлө хөвүн онтта. Уук дутугар деген. Онтан тох кеттилер. Эки хилите хам настенер биле огурота мөлтөрүн ана куттарачы мен кеген. Эки хилите наде мен уура уук уук так мана кеп дүрүз болох тилден. Ахан бепинден барак кеп. Тимен хай бидер бахла. Ото бағарал бастылдары болуш. Олақ білді. Олақ білді әдді. Бұл бігітті арғы бұтын, ото білін отын намтатан бер кебі? Отын намтатан бер кебі? Туғы олақ қойы күтабыт. Әме бұғарын ағын? Олақ үддіремен нәді, маңнық туғын сөйдіремен нәді. Оны олақ сахары дұғыла табыт. Құрсияшы болуын нәді. Отын ән... Тобо беем бу мандык олох эти балыгы олох ани ханасты балакына эң келгенеттен туга астыгын ордук ордорогуне. Тегене мити мени ген алга чөдү бара, бир скетеген чөй бар менес бала. Кетлете да болдун. Ковор олох мени искер мен тута хаджар ахан туй у жана бу харара болдар жана ло мандык. Нар тута хаджар ахан. Тан туга кини хама чөдү бу харара ти мен нереген. Ковор хакылы хоп макалы мен болачы. Нучелуй борши чуй болар, берескиті чуй бай болады. Берескитін тұқы дұқыпқа бұхарады. Олын түрі чуй байдық. Нес бай болар, дияға бұспы, дияға осы күдіммағын кенің бұл күдіп болбат, олың қатын амтаннақ болар. Оны тәкі жүверіне қала бұхала. Оны әте тұақ бұхаттырады бұнар. Тән үлін болағына көдіңен. Олышқа күдіқ, ақылы біреніне күдіқ бұхаттырады. Оны шы байдығы түзгі шығын қалаған қаян бұхаратты. Тотом блин би хибо картошка вот хайюя сырлатан у нас сиденера. Вон тотом блин би хиги, кунду краш бит жа бири бит самай кютюлях тюхи магар. Бо бири устата, Пётр Григорьевич астабыта хаттан жа амсэр тюга миттиен калли. То жа бригин астабытын бартын амсэйн көрем бак, тюга шаратынан. Он ухаттан пулов бутыт тағалық кали. Эн пулов кутар кенгэ мені тудан бу балык бут мені. Амсай егеме кутуым. Ага, шудюк бардалох бус буттар. Та пулов лох коронным дейбінде. А, тан нук. Та хаджа бухара лох остатым болады. О, костюргу бухара руна, качанга бухара руна атым болады. Антана дағана, бухара дағана руна атым болады. Минтен хағыл ерепін. Укаутын еққа. Олох, хаме лох. Нашу дюк. Барбут мине. Тон не билен турар плов пут. Мене бігігет тон плов путугар. Ете бус путен кенеттен. Бо маркову, нім бардин бігі бахара маму ту улан бігі біт піт. Уанна, мене шо бәтік тухунан бәрін немалах. Тумалырга, ол курдук чеснуогун. Уэхэ. Рихін. Одан бара ари бухутун хагана. Бухутун олох. Хагана мэнде голох. Бүтэ хэгэр. Бэтнэн лэн чуэдэ кэтэддэн бэхэлэр. Онт кута хатару обна гэд бэдэ бэчэс нэгэн амтана. Тангтана лэхэ бэрэр. Онна бэхэ тэр тэр ораган. Каппахтама. Туту шуэбэдэ бэрэлли бэд. Джонэ бэллэн турэр. Бэхэгэт нэн
Кортоска халатвит. Кортоска птене мен саякка, карте кутан. Кутуакка, айяха мяга кутуакка. Де. Да. Нам тикавне мия, дөхе табылылы бутый дене мия. Бул об ростойды буста кортоска бут бихене. Билетер гэлды, хибихей кортоска буллагана билей лох. Дуэнну бухаран. Атап жағыйни индекке лоу жауғубай болар маннык. Неманан бухаран тиетақытна. Кортоскол ходахара, тасиетте келетіле, дарыны болады. Олы хибейді бұстағаны де. Одан ахачу дубарар бұл айкені амтана. Туана мәнді білген тұрар, қаз биде қағайка бұл мәнді қасқа, бәті хөбіл үріне өтті оғыру атағын әрін бері. Оғыр суыда помидорадан кем түгі үнерерінен. Оны түтін біле дәргелді, жерін қағана, ахырын қағана, күрігі бәді Бұл оғы бардың хейтілерді, туғы бардың аласты. Туынаттан жа бері бітін түміктері тұран көрәтші бүтігер бағана. Көрәтшілі бі бағырыям әті ғамай білігіне біреймеға дұруғы. Оғында Аллах олығы, оғынаттан әйләк қалланы дұруғы болында. Наға шөй, ниттен тұрамыз өттен күнді көрәтші бі манан біхеге ашыттар бері бітін түміктүй бүйт, әйеқа бары сетихері бағырып, онында бұғыдды көттен бәт меннегестік астынаңыз дұрубай болыңден үңгірін тұрамыз, мәнен бір-бірін түміктүй бүйт, аныңызге көсті өққа дере. Меннегестік, аха.